Moni nde mwana uyu ndamugamba kwambiri Sarah Sharif chifukwa chonena kuti nkhani yandibwereranso chifukwa cha kesi yathu ya ku Malawi ya amayi aja amazunza mwanawa nde amayi awawa step mother awa abatu apezeka olakwa pa imfa ya mwanayu Sarah Sharif. Mwana wa zaka 10 abambo ake anachita fight kunena kuti mwana akachotsedwa kwa amayi ake kupita ku court mpaka na kuwina nkumakhala naye mwana umakhalira umenyedwa, kuotchedwa ndi ironi, kulumidwa, kuthiridwa madzi otentha pofuna kubisa zipsera mpaka kufika poyamba pomveka hijab akamapita ku school mpaka na tsiku lina anapeza kuti amayi anammenya mpaka mwana anafa. Kenako amayi ndi abambo nkuthawa anapita ku Pakistan koma abwerera ku UK awazenga milandu onse awiri amayi ndi abambo mpaka na onse awiri awapeza utani olakwa awapeza onse guilty amayiwo ndi abambo palibe zoti yayi ine ndine abambo anayisira kuti ine ndimayendesa taxi sindimakhalapo anakana koti nati no munapereka inuyo ndi inu amene munapereka environment kuti mwana azunzike mpaka na imfa nde ababa onse apezeka olakwa chigamulo sanalandire kunena kuti akhala zaka zingati mu prison koma ndimangofuna kuyika interview yomwe anachita interview amayiwo a step mother akuwafunsa za imfa ya mwanayo ndi mmene amatani ndi mmene anayankhira. Izi nzomwe zimachitika anthu akayang'ana kumbali akapanda kuthamanga amene anthu anathamangira ku machinjiri kuja kumteteza mwana wa zaka 4 amene amapangidwa abuse ndi amayi ompeza. Zikomo kwambiri. Please, could you introduce yourself? What's your name? So my name is Binish Patul. And you are about to be interviewed for the offence of murder. What's your understanding of murder? What's your understanding of that offence? Killing someone. Yeah. Okay, so it's intentionally killing somebody. Okay, in very simple terms. Okay, that's the offence for which you've been arrested for, and that's the offence for which we're going to speak to you about. All right. What happened to Sarah? No comment. What did you see? No comment. Whose choice was it? How you left Sarah? No comment. You know, Dawn's just said, as you said in the video, you want to come back to the UK, clear your name in the UK courts. Well, here we are. This is the start of the process. So why would you not speak to us now? No comment. Who did that to Sarah? No comment. Do you love Sarah? No comment. Did you care about her at all? No comment.